Ted, Laner! Ti'n mysio bod yn hwyr at y ddwrnod cynta nôl? Erin? Erin? Thomas, nath gael hwnna i chdi, ia? Ti'n meddwl mae'n cute? Thomas? Dwi'n yn gwybod. Ti'n meddwl bod o ddel? Ella. Ella? Fod i un o'r hogiau dela blwyddyn ni ar. Sut ti'n gallu deud ella? Oce, yndi. Yndi mae o. Ti'n ffansio fo? Mae Erin yn licio Sam. Mae powb yn licio Sam. Ti'n iawn? Pa fath o teachers yn anghofio cael papur dyn nhw cynta nôl? Classics o di, Gwall chdi sexy, Erin. Fuck off! Mae'n tragic, Tragic. Es pryd ti'n cerio gymaint yn bapur? Na, dim sy'r deiar fo. Diolch yn ffair fo gymaint o dicad fo gwynab mor ddel. Dos! Ti'n licio Sam go iawn na? Pwy ti yn licio then? Neb. Os dwi deitha chdi pwy dwi licio, ni di ddeitha fi? Iawn. So pwy ti licio then? Thomas? Thomas! Sut? Nes di alfo'n diced? Mae o'n diced. Ia, ond weithiau ni hogio active fatha diced o flaen chdi, achos maen nhw'n licio chdi. Anyway, chdi rwan, pwy ti licio go iawn? Nes i ofyn i Thomas fynd allan efo fi, ond ti'n iawn. Mae'n jyst yn diced. Be? Mae'n wbeth ar cefn chdi. Gai weld? Na, sa'n byd yna. Iawn. Dathon ni'n neud hoci dechrau'r flwyddyn. Be' gwneud i fi ers yno. Ia. Dy hynna ddim yn normal. Oli hei. Isio chwdi a mae o'n wrong. Helo. Paid.
Paid y twtsiad fi. Erin! Nes ti glwad fi? Mae'n pisio fi off pa mor dda mae Alaw a Thomas yn edrych yn ei gilydd. Dwi actually methu coelio gath Tom mewn I sixth form. Ti'n dod? Sorry. Dwi mor ffocin sorry. O'n i'n dick immature a nath bob dim just fatha... A ffoc, dwi'n dallt os ti'n isio, ond dwi isio nabo chdi eto so gawn ni fatha nabod i'n gilydd eto. Please. Diolch llawn cute. Fy'n Americoni. Nid yna di'r gair swn i'n defnyddio, but I'll take it. A nid i'n anghofio bod chdi'n piso na byd. Ti? Ers pryd? Tha blwyddyn? Ti'n neud yr un gwell na Thomas? Dwi'n gwrs dwi yn, sti. Wyt. Nes I orffen efo Thomas bore yma. Dwi'm yn gwybod pam nes I even wastad amser fi efo sti. Dwi'n meddwl o'n I just ddim mewn lle gret pan ti'n gwybod. A o'n i'n meddwl sa snwgio gwynab sy'n edrych dda'n Thomas yn distractio fi. Yn ei fi deimlo llai hyll a weird a wrong. Achos sut swn i'n gallu bod yn hyll neu weird neu wrong os dwi'n cael ffwcio un o'r hogia dyla blwyddyn ni. Sydd ddim yn dweud lot, ond dal. O'n i'n meddwl swn i'n teimlo well. Stupid. Weithiau dwi'n cael dreams o dwi'n fflio dros fama I gyd. A mae pawb yn sbio fyny ac yn gweld adenydd fi ac yn sylweddoli fy nhw ddim yn hyll go iawn. A mae o fatha'r teimlad gorau yn y byd. Dwi'n teimlo'n well na hyn? Ti di uni fo fi? Erin, fyddi ddim yn gorau cyddio adenydd chdi rŵl arall. Fy neb yn nabo chdi, neb yn ceirio. Erin, be da ni'n neud efo yma? Dwi'n yn gwybod sut I fod hebdda chdi.
beautiful, Ti dyma. Mor beautiful. So, ti ymddangos i fi sydd i hedfan? Bydde di byth yn gwybod os na ti'n trio, sti.